Ӕвӕдза, цас ӕмбисонды хӕзнатӕ хъахъхъӕнынц мингай азты дӕргъы Иры урссӕр къӕдзӕхтӕ. Фыццаджыдӕр, нӕ хӕхбӕстӕ у табуйаг, уӕлӕрвтимӕ баст уаз бынат. Иннӕмӕй у сыгъдӕг ӕмӕ фӕрнӕйдзаг, уымӕн ӕмӕ дзы фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цардысты ӕмбисонды уӕздан ӕмӕ кувӕг адӕм. Уымӕй уӕлдай, Ирыстон хъӕздыг у сыгъдӕг дӕттӕ, суӕрттӕ, суадӕттӕ, сойджын уыгӕрдӕнтӕ, бӕркадджын хъӕдтӕ, фосхизӕнтӕ ӕмӕ хуымзӕххытӕй. Уыдон сты лӕг кӕмӕй пайда кӕны ӕмӕ йӕ цӕст кӕй уыны, уыцы хӕрзтӕ. Фӕлӕ ма чи зоны, цас хъӕздыгдзинӕдтӕ ис ӕмбӕхст нӕ бӕрзонд хӕхтӕн сӕ хуылфы. Хуымӕтӕджы нӕ уыдысты Ирыстоны алы кӕмтты, суанг дард незаманты згъӕры куыстон артдзӕстытӕ, Доныфарсы, Зӕрӕмӕджы, Тлийы, Хъобаны, Садоны ӕмӕ ӕндӕр рӕтты. 1912 азы ахуыргонд ӕмӕ ӕфсӕддон Темырханты Сослан афтӕ фыста: Рагон Иры бӕрзонд культурӕйы дзаумӕттӕй рагондӕртӕ Европӕйы нӕ разынд. Европӕйы куы нӕма сӕвзӕрд нӕдӕр этрускты, нӕдӕр гректы культурӕ, уӕддӕр Ирмӕ сӕвзӕрд рухсхӕссӕг фидауцгӕнӕг культурӕ. Дунейы адӕмты абоны онг дисы фтауынц нӕ рагфыдӕлты къухӕй конд ӕмбисонды рӕсугъд бронзӕ, сыгъзӕрин ӕмӕ ӕвзист дзаума. Ирыстоны хӕхтӕ ӕргом кодтой нӕ фыдӕлтӕн сӕ ӕвӕрӕнтӕ, ӕмӕ уыдонӕн зындгонд уыдысты зынаргъ згъӕрты ӕмӕ алыхуызон дурты гуырӕнтӕ нӕ хӕххон кӕмтты. Уыцы рагон, цымыдисаг, бӕркадхӕссӕг, Хуыцауӕй арфӕгонд бынӕттӕй иу у Уӕлладжыр. Ацы ӕвӕджиау рӕсугъд дзаума ссардӕуыд археологон куыстыты рӕстӕг 1987, 2002 фарӕстӕм азты Уӕллаг Садоны, Аланты рагон уӕлмӕрдты Уӕлгъӕуы. Ахуыргӕндтӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй уыдон хауынц ӕвдӕм-ӕстӕм ӕнустӕм ӕмӕ арӕзт сты бынӕттон ӕрмӕгӕй. Пайда кодтой ацы бӕркӕдтӕй ирон адӕм Ос-Бӕгъатыры дуджы дӕр. Фӕстӕдӕр Ирыстон куы баиу ис Уӕрӕсеимӕ, уӕд Садоны 1843 азы ӕрзӕтӕй фыццаг амал кӕнын райдыдта бердзенаг Спиридон Чекалов. Паддзахы хицауад куы базыдтой, Иры хӕхты бирӕ ис ӕвзист ӕмӕ зды, уӕд сфӕнд кодтой уым стыр куыстуат саразын. Ӕрӕрвыстой Садонмӕ Уӕрӕсейы алы кӕрӕттӕй бирӕ хъазайраг зӕхкусджыты. 1895 азы та ӕрзӕткъахӕнтӕ радтой бельгиаг капиталисттӕн 60 азы ӕмгъуыдмӕ. Ӕмӕ дзы 1902 азы уыдис 800 кусӕджы. Афтӕмӕй азӕй-азмӕ сӕ нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кодта. Садонский свинцово-цинковый комбинат, зӕгъгӕ, ацы ном зындгонд уыд ӕнӕхъӕн Советон Цӕдисы. Ӕрмӕст Зджыды уыцы рӕстӕджы уыдис 11 мин цӕрӕджы. Мингай кусӕг адӕм цардысты Мызуры, Садоны, Галоны, Холысты. Фӕлӕ шахтӕ ӕхгӕд ӕрцыд рацарӕзты рӕстӕг, ӕмӕ адӕм фӕйнӕрдӕм цӕуын райдыдтой. Уый фӕстӕ та 2000 дыккӕгӕм азы Садон ӕмӕ Галоны ӕрцыд стыр ӕрдзон фыдбылыз. Тӕрккъӕвдаты фӕстӕ ӕхсӕвы раивылд Садоны дон ӕмӕ рагуылф кодта уым дӕлӕмӕ комы, йӕ фӕндагыл хъӕууынгтӕ, хидтӕ ӕмӕ хӕдзӕрттӕ пырх кӕнгӕйӕ. Ивылд дон йемӕ ласта дуртӕ ӕмӕ змис ӕмӕ уыдонӕй дзаг кодта хӕдзӕртты фыццаг уӕладзгуытӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй кӕддӕры рӕсугъд, бӕркадджын хъӕу, бирӕ адӕмты райгуырӕн зӕхх, иунӕг бонмӕ фестад зӕрдӕмӕгуыргӕнӕг, кӕуинаг дзӕгъӕл бӕстӕ. Йӕ цӕрджытӕ алыгъдысты Ирыстон алы кӕрӕттӕм. Фӕлӕ цымӕ цӕмӕн бамынӕг ныр царды арт кӕддӕры адӕмы арӕхсадоны, цӕмӕн ӕрлӕууыд йӕ куыстӕй ахӕм егъау, хъомысджын ӕрзӕткъахӕн куыстуат. Кӕд дзы ӕгъатыр ӕрдзон фыдбылыз кӕй ӕрцыд, уымӕн дӕр аххосаг уыдис. Хӕхты бӕркӕдтӕ адӕм ӕнӕвгъауӕй кӕй ихсийын кодтой, уый. Уымӕн ӕмӕ Ирыстоны табуйаг хӕхбӕсты архайын ӕмбӕлы ӕрмӕст нымд кӕнгӕйӕ, арӕхстгай. Ӕвӕдза, уӕддӕр куыд ис ферох кӕнӕн фыдыуӕзӕг? Куыд адджын сты ирон лӕгӕн канд йӕхӕдӕг кӕм райгуырдис, уыцы зӕхх нӕ, фӕлӕ ма йӕ фыд, йӕ хӕдзарвӕндаг, йӕ мыггаг кӕцӕй рацӕугӕ сты, уыцы бынӕттӕ. Ацы хъуыдытыл нӕ бафтыдтой нӕ абоны равдысты архайджытӕ Садоны ӕмӕ рагон хъӕу Тыхамоны байзӕддӕгтӕ. Садоны мӕзджыды хсӕн бӕрзонд рагъыл уыдис кӕддӕр хъӕу Тыхамон. Сӕ фыдуӕзӕгмӕ цӕугӕйӕ Бесолты, Гасынты мыггаджы минӕвӕрттӕ ӕнӕмӕнг ӕрлӕууынц, сӕ фыдӕлтӕ кӕмӕ куывтой, уыцы дзуары бын. Сӕхи-иу бафӕдзӕхсынц ӕмӕ араст вӕййынц дарддӕр. Хъӕу Тыхамоны бынаты ма абон ис ӕрмӕст ацы рагон мӕсыг. Бесолтӕ йӕ хонынц ӕвддӕсӕм ӕнусы арӕзтыл. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый у бирӕ рагондӕр, уымӕн ӕмӕ ам, рагон заманты, бӕлвырддӕр та ӕхсӕзӕм-ӕстӕм ӕнусты, цардысты алантӕ, ӕмӕ йыл бӕрӕг дары уыдоны ӕрмдзӕф. Тӕтӕры ныббырсты фӕстӕ та дзы фыццаг ӕрцардысты Бесолты мыггаг. Ӕртхамонӕй цӕмӕн схуыдтой, уый зонгӕ нӕ кӕнын, стӕй, фӕлӕ йӕ ныхасмӕ гӕсгӕ тых амоны, ома хъару дӕм ам уый тыххӕй цӕрыс, ахӕм зынвадат у ӕви нӕ? Ӕмӕ афтӕ йӕ схуыдтой ацы хъӕу нӕ фыдӕлтӕ ӕмӕ дзы фыццаг ӕрбынат кодтой Бесолтӕ. Стӕй дзы рацыдис рӕстӕг ӕмӕ ардӕм куыстмӕ цӕуын байдыдтой ӕмӕ дзы гӕбыстӕ ӕрбадзысты уӕртӕ Куырттаты комӕй. Хъайыртӕ дӕр ӕм ӕрцардысты, хъайыртӕ. Мӕнӕ ацы тыхамоны. Стӕй фӕстагмӕ, фӕстагмӕ ӕрбынат дзы кодтой цыдатӕ. Ӕрбафтыдысты уыдон дӕлӕ Кабардайы. Куыд ӕрбафтыдысты, уый дӕр дын зӕгъдзынӕн. Ӕз ӕй куыд фехъуыстон, афтӕмӕй. Бесолтӕй уыди брахъ, сӕрӕн ахӕм домбай лӕппу. Мӕ уӕлӕ уӕллагкоймаг йын уыди кӕнгӕ ӕфсымӕр Баделатӕй Баде хуынди. Мӕ уыдон дыууӕйӕ иу ацыдысты дӕлӕ, уӕд лӕгдзинад нӕ уыди мӕнӕ фос ратӕрын, ракӕнын, нӕ? Уырдӕм ныццыдысты ӕмӕ ратардтой фос, цыдӕр хъӕзныг лӕджы фос ратардтой. Ну, нӕ бег нӕ ракодтой. Хо кӕсӕджы. Ӕмӕ уырдыгӕй куы рацыдысты, уӕд фыййӕуттимӕ ӕрбацыдысты. Фыййӕуттимӕ. Ӕмӕ уыцы фыййӕуттӕ систы уыдонӕн Мӕнӕ ам бынӕттӕ скодтой. Ома, уым куы баззадаиккой, сӕ чи уыди, сӕ кънйаз, сӕ хицау, уый сӕм маст кодтаид, ӕвӕццӕгӕн, фхӕргӕ, маргӕ дӕр дзы акодтаид. Ӕмӕ ам баззадысты цӕргӕ. Цыдатӕ сты, нӕ, фӕлӕ се рдӕг Бесолтыл ныффыстой. Ам хӕдзӕрттӕ уыди сӕр-сӕр бинонтӕ, бинонтӕ иу сӕдӕйӕ фылдӕр сӕдӕмӕ ссӕдз афтӕ куыддӕр уыдысты. Уый фӕстӕ мӕнӕ куырӕйттӕм ивын байдыдтой. Революци размӕ дӕр уже дӕлӕ доны былмӕ ивын байдыдтой. Мӕнмӕ уым куысттӕ нӕ цыдысты дӕле. Еде Садоны шахтӕтӕ нӕ байгом ис. Мӕ уӕд уырдӕм ивын байдыдтой, хӕстӕгдӕр цӕмӕй уой. Ӕндӕр йӕ ардыгӕй Садонмӕ куы ныццӕуӕм, фӕстӕмӕ куы суай, уӕддӕр уже фӕллад у лӕг, цы ма бакусдзӕн. Ирон лӕгӕн йӕ царды фӕндаг афтӕ ӕнӕ фыдӕлты уӕзӕгӕй, ӕнӕ бӕстӕйӕ у ӕнӕбазыр маргъау, ӕнӕ бындур агъуыстау. Ныр мӕнӕ мӕсыгы цур бадын, нӕ фыдӕлты мӕсыг, ӕмӕ еу мӕм бындур куы нӕ сӕвӕрдтаиккой, уӕд уӕле уӕлдӕфы дуртӕвӕрӕн нӕ уыди. Цард афтӕ у. Мӕ мах дӕр мӕнӕ кӕстӕртӕ чи сты Бесолы фыртты цот. Бесолӕн та уыдис авд фырты. Ӕмӕ уыдон рантыстысты иу ӕхсӕзсӕдӕ азы размӕ Уӕлладжыры уӕртӕ Хъӕриухох кувӕндон кӕй хонынц, дӕлбазыр хох Урсдоны. Таурӕгътӕм гӕсгӕ Бесолтӕ сты Ос-Бӕгъатыры байзӕддӕгтӕ. Бесол уыдис Къусӕгоны фырт Цъӕхилы фырты фырт. Уыдон ӕрцардысты Тыхамон ӕмӕ Садоны ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы фӕстӕ. 1805 азы Бесолты рахицӕн ис иу лӕг Арсӕг, ӕмӕ уымӕй рацыдис Арсӕгты мыггаг. Ӕнудӕсӕм ӕнусы райдианы Дӕллаг Садоны Бесолтӕй иу хӕдзары бинонтӕ емынӕйӕ фесӕфтысты. Удыгасӕй ма дзы баззад иунӕг ӕртӕазыккон лӕппу. Ӕмӕ уымӕй ӕгас у, зӕгъгӕ, куыд загътой, афтӕ куыд схъомыл ис, уӕд дзы Гасынты мыггаг равзӕрд. Фӕстӕдӕр Гасынтӕ ӕмӕ Арсӕгтӕ алыгъдысты Хъивоны ӕфцӕгыл Уӕллагкоммӕ ӕмӕ ӕрцардысты Гӕлиаты хъӕуы. Тыхамоны хъӕубӕстӕ кӕрӕдзиимӕ кодтой тынг ӕнгом цард. Зынвадат хӕххон хъӕуы ӕнӕкӕрӕдзи ӕххуыс фӕцӕрӕн кӕм уыдис, ӕмӕ архайдтой ӕрдзы ӕмӕ царды зынтӕн иумӕ ныхкъуырд дӕттын. Никуы сӕ уыд рох, сӕ зӕхх дзуарджын бӕстӕ кӕй у, уый дӕр. Архайдтой Хуыцауы бын сыгъдӕг ӕмӕ рӕстӕй цӕрын. Тхамон у. Нӕ рагфыдӕлты уӕзӕг у, табуйаг бынат у. Уый мӕнӕ зарӕджы дӕр и, нӕ рагфыдӕлтӕй, дам, уӕзӕг ӕнусмӕ цӕрӕд, нӕ рагфыдӕлты уӕзӕгӕй арт фӕздӕг кӕдфӕнды дӕр цӕуӕд. Мӕ лӕг йе ргом бонӕй уӕддӕр кӕмдӕр куыст агурӕг ацӕуы гыццыл дарддӕр, фӕлӕ лӕстӕ куыд цӕуынц, куыд зӕронд кӕны, афтӕ зӕгъӕм. Афтӕ фӕстӕмӕ дӕр ивазы. Йӕ рагфыдӕлтӕ кӕм райгуырдысты, фыдӕлты уӕзӕгмӕ фӕстӕмӕ ивазы. Ӕмӕ ӕрдӕбон дӕр ма нӕ дзырдтон, ӕрдӕрӕй зӕгъын, раджы заман Бельгийы куы ӕрбацыдысты ардӕм, уӕд бавнӕлдтой хъӕд калынмӕ, цъӕйрагъы, Шахтӕтӕм сӕ хъуыди хъӕдӕрмӕг, мӕйтау дзуарджын ком. Мӕ сӕ нӕ рагфыдӕлтӕ сыстадысты хъӕутӕ. Мӕ сӕ нал бауагътой уыцы митӕ кӕнын. Хъыгагӕн, абон дӕлӕ схизӕны уӕхӕдӕгӕй федтат, грабилкӕтӕ скодтой. Ӕрдз фӕлдахынц, сфӕйлыдтой йӕ, мӕ йӕ иунӕг нӕй. Иу лӕг ахӕм зӕгъӕг нӕй, цы кусут сымах. Мӕ мах нӕ рагфыдӕлты кад сафгӕ кӕнын. Уыди нӕм донласт, зонут ӕй йӕхӕдӕг. Уый баззади махӕн абон куывдӕн, кӕд нӕ дон фӕласта, нӕ дуртӕ фӕхостой, уӕддӕр хъуамӕ нӕ кадмӕ не гъдау донӕй ласт нӕ дурӕй хост ма баййафа. Нӕ фыдӕлты кадмӕ гъдау хъуамӕ архайӕм, кусӕм, дӕлдӕр нӕ фӕлӕ уӕлдӕр хъуамӕ кӕнӕм. Ме уыцы хорздзинадыл чи куса, чи бакуса, уыдон цӕрӕнбон Хуыцау бирӕ скӕнӕд. Амондимӕ цӕрӕнт. Уӕдӕ Схизӕны Садон, Садонгомы Садонӕй байдайӕм. Хуыцауы дзуар. Уый рахастой Нӕзджынӕй, Нӕзджынмӕ стыр заман. Садон Уастырджи, уӕлӕ уӕлдӕмӕ лыппӕты уӕле. Садон Уастырджи. Уӕдӕ Ходы Уастырджи, Ходы Гуыдырты комы Уастырджи, Ходы Фыры дзуар. Ходаларды, Тӕтӕртупп, Крӕйтты Тутыр. Уӕлӕ Икъатӕ цардысты мын ам, уӕлӕ къуылдымы Крӕйтты Хуыцауы дзуар. Фӕлвӕрамӕ дӕр уырдыгӕй куывтой. Мӕнӕ ам ӕртӕ ададжы Елиайы кувӕндон, нӕ фыдӕлтӕ Елиамӕ куывтой. Уӕртӕ уӕ фӕстӕ Сау дзуар, Сау хъӕд уырдыгӕй хъӕд кӕнын дӕр нӕ уагътой, суг дӕр дзы нӕ кодтой. Никуы ластой уырдыгӕй суг. Мӕнӕ ам Хъайыртӕн уыди кувӕндон, ӕртӕ дзуармӕ куывтой Хъайыртӕ. Уӕдӕ комы Зыдаларды табуйагдӕр дзуар ӕз нӕ зонын. Зджыды Уастырджи. Зджыды Уациллатӕ, Зджыды Мӕкалгабыртӕ. Зыды Хуыцау дзуар, уӕлӕ дзӕбидыры сӕр, хъивон Уастырджи, дзӕбидыры сӕр йӕ хон дам кӕсай, там дзӕбидыры хуызӕн у. Ерманы зджыды кӕд уыди Аларды бӕрӕгбон, мӕй раздӕр-иу, мӕй раздӕр. Судзаг хал, нурыйӕ, хъӕдындзӕй, арахъӕй, водкӕйӕ къӕбицы сӕхгӕдтой, гуыдыр сӕвӕрдтой. Мӕй раздӕр. Дзуарбынмӕ карз нозт нӕ хастой. Уый тыххӕй мӕ лӕг иу кӕнӕ аза, дыууӕ кӕнӕ аза, ӕртӕ кӕнӕ аза, уӕд йӕ зӕрдӕ тамако дӕр агуры. Йӕ зӕрдӕ дзурын дӕр агуры. Мӕ хистӕрмӕ хъусӕг нал вӕййы. Мӕнӕ кӕд мын ӕгъдау сӕфын байдай. Стӕй дзуары бын ӕнӕпълан бадт кӕнӕн нӕй. Ӕрбацыд кӕм вӕййы ӕмӕ ацыд дӕр вӕййы. Ӕрбацыдтӕ, батабу кодтай, дӕхи бафӕдзӕхстай. Рынчын кӕмӕн и, ӕнӕниз уӕд, бӕлццӕттӕн, бынӕттӕн. Де гъдау скодтай штаттӕ ӕмӕ рацыдтӕ. Алчидӕр рацӕуы бынатӕй. Алкӕмӕн дӕр и сыхбӕстӕ ӕмӕ хъӕубӕстӕмӕ. Дӕ сыхбӕсты, дӕ хъӕубӕсты ӕрбад, мӕ къуыри дӕр фӕбад. Ерыс афтӕ нымайын. Уӕдӕ уӕлӕй дарыс, герой дӕр мӕнмӕ раст нӕ кӕсы. Сылгоймаг. Ӕмӕ ӕрбацӕудзӕн цыбыр дысхӕдоны, хӕлафы, ныраг фӕнӕона нӕ сӕрдары сӕ уӕдӕ ныраг фыдӕлтӕ куыд цыдысты. Хъуамӕ уыцы кад ныгъдау дзурын. Хъуамӕ фӕстӕмӕ сабыргай здӕхӕм уый. Ирон адӕм кӕддӕриддӕр стыр аргъ кодтой сӕ уидӕгтӕн, сӕ тугӕн, се гъдӕуттӕн. Ирон лӕгӕн фыдыуӕзӕгимӕ бастдзинад у, мад йӕ хъӕбулимӕ цӕрӕнбонты цы алӕмӕты тӕгтӕй ӕнгом баст вӕййы, уыйау. Уый тыххӕй рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ абалц кӕнынц сӕ фыдӕлты уӕзӕгмӕ Бесолты хистӕртӕ сӕ кӕстӕртимӕ, цӕмӕй дзаг риуӕй сулӕфой тыхамоны сыгъдӕг уӕлдӕфӕй ӕмӕ фӕхайджын уой йӕ ӕгӕрон фарнӕй. Цӕмӕй сӕ фыдӕлтӕ цы зӕххыл цардысты, уырдыгӕй Хуыцау ӕмӕ йе сконд зӕдтӕм бакувой. Кӕд у не скӕнӕг иунӕг кадджын цытджын хуыцӕутты Хуыцау абоны хорзӕх не ппӕт дӕр уыд. Кӕд у не скӕнӕг иунӕг кадджын цытджын хуыцӕутты Хуыцау, де сконд де сфӕлдыстыстӕм ӕмӕ нӕ ахъазгӕны ӕххуысгӕнӕг кӕмӕй, нӕхицӕн нӕ уарзон кӕстӕртӕн, нӕ зӕрдӕ кӕмӕдӕриддӕр ӕхсайдта, ӕмӕ уыцы адӕмӕн уыцы хорз арфӕ ӕмӕ хорз амонд дӕр балӕвар кӕн. Кӕд у не скӕнӕг иунӕг кадджын цытджын хуыцӕутты Хуыцау, дӕуӕн зын кӕнӕн нӕй, дӕуӕн дӕ ныхмӕ цӕуӕн нӕй, дӕуӕн дӕ ныхасӕн дыууӕ зӕгъӕн нӕй. Емеос хорздзинӕдты хъуыдыгӕнгӕ нӕ бон а царды цӕрын кӕм бауа, нӕхицӕн уӕ фарн бирод нӕ уарзон кӕстӕртӕн уӕ хорз арф ӕмӕ йын хорз амонд дӕр балӕвар кӕн. Амен! Мӕнӕ нӕ рагфыдӕлты уӕзӕджы кувӕм, ай нӕ рагфыдӕлты кадджын мӕ радджын кувӕндон уыди, цӕрӕнбынат уыди. Емӕ зарӕджы куыд баззади, нӕ рагфыдӕлты уӕзӕг ӕнусмӕ цӕрӕд. Нӕ рагфыдӕлты уӕзӕгӕй арты фӕздӕг кӕм цӕуа, уыцы хорз арф ӕмӕ хорз амонд не ппӕты дӕр уӕд. Амен! Йӕ сызгъӕрин Уастырджи, Хуыцауы фыццаг минӕвар дӕ, Хуыцауы размӕ цӕуӕг дӕ, Хуыцауӕй хорздзинӕдтӕ курӕг, хорздзинӕдтӕ хӕссӕг дӕ. Ӕмӕ кӕддӕриддӕр хорздзинӕдтӕ дӕ хорздзинӕдтӕ хъусӕг кӕмӕн, Офар бирӕ нуарзон кӕстӕртӕй уыцы хорз арф ӕмӕ хорз амонд дӕр балӕвар кӕн. Амен! Сызгъӕрин Уастырджи лӕппуйӕ лӕггӕнӕг дӕ, байрагӕй бӕхгӕнӕг дӕ. Ӕмӕ нӕ лӕппутӕ лӕгтӕ кӕм кӕной, нӕ байрӕгтӕ бӕхтӕ, уыцы хорз арф ӕмӕ хорз амонд дӕр балӕвар кӕн. Амен! Уӕдӕ сызгъӕрин Уастырджи ӕфсӕн бӕхтыл цом, ӕфсӕн бӕхтыл кусӕм, ӕмӕ нӕм кӕд маст фыдбылыз нӕ амонддзинад фӕкӕсы, нӕхимӕ нӕ уарзон кӕстӕртӕм. Уӕд-иу маст фыдбылыз нӕ амонддзинады раздӕр нӕ размӕ кӕм рахизай, нӕ маст нӕ фыдбылыз не намонддзинады фӕсфӕндаг кӕм кӕнай, уыцы хорз арф ӕмӕ хорз амонд дӕр балӕвар кӕн. Амен! Уӕдӕ сызгъӕрин Уастырджи фӕндаггонӕй бынӕттонӕй дӕумӕ кувӕм, дӕуыл нӕхи фӕдзӕхсӕм, ӕмӕ дӕ уыцы хорздзинад курӕг стӕм. Нӕ фӕрджын бынӕттӕ фыдӕнхъӕл куы никуы фӕкӕнӕм, ой, не рбацыд, нӕ рацыдӕй рӕсугъддӕр ӕмӕ амондджындӕр, кадджын ӕмӕ радджындӕр, бӕркадджындӕр кӕм кӕнай, уыцы хорз арф ӕмӕ йын хорз амонд дӕр бал. Амен! Уӕдӕ а бынаты дзуӕрттӕ, зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕй бынат хорзӕх нӕ алкӕй дӕр уӕд. Амен! Бынат фидау хистӕрӕй, бынат фидау кӕстӕрӕй, бынат фидау ӕртӕ кӕрдзынӕй, ӕртӕ дзыхонӕй, кувинаг кусӕрттагӕй. Бынат фидау ӕнӕниздзинадӕй, бынат фидау амондджын бӕлццонӕй. Ӕмӕ уӕ хорздзинӕдтӕ нӕ бынӕттӕ куы никуы фӕцудой, уӕ хорз арфӕны хорз амонд бынаты дзуӕрттӕ балӕвар кӕнут. Амен! Ӕфсармдзинад, ӕгъдаудзинад мӕнмӕ гӕсгӕ алчидӕр йӕ фыдӕлты кады ӕгъдауӕй рахӕссы. Мӕ уыцы бынӕттӕ та сты махӕн мӕнӕ ам. Кӕмдӕр куы цӕрӕм, уӕддӕр уыдзысты мӕнӕ адон махӕн нӕ ахсджиагдӕр фыдӕлты бынат мӕнӕ ам мӕнӕ кӕм сты, уый Хамон. Мӕ фыды фыды фыд Гӕлӕу алыгъди Дыгуркоммӕ. Мӕ фыды фыд Шамбек гыццыл уӕвгӕй афтӕмӕй ма иум ӕрбынат кодтой скъолайы. Еудӕй ма цӕрӕм, ӕз дӕр райгуырдтӕн уым. Ныртӕккӕ стӕм дыууӕ ма ссӕдз ӕви ӕртӕ ма ссӕдз хӕдзары. Тыхамонӕй Садоны комӕй ралидзгӕ мыггӕгтӕ куывды фӕцӕуынц сӕ кадджындӕр дзуар Зджыды рухс Алардыйы бӕрӕгбонмӕ. Тыхамоны мӕзджыды хсӕн Бесолтӕм ис сӕхи куывддон бынат. ӕмӕ ацы табуйаг бынатӕй сӕ рагон цардахъы фӕкувынц дзуармӕ. Бӕрӕгбонӕй уӕлдай ма ам сӕмбӕлынц исты ахсджиаг хабары фӕдыл, бакувын сӕ куы фӕхъӕуы, уӕддӕр. Ацы рагон хӕдзары куывды рӕстӕг хицӕнӕй фӕбадынц нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ. Табуйаг бынаты цы бӕлас зайы, уыцы ранмӕ бацӕуын ӕмбӕлы ӕрмӕст дзуарӕн лӕггадгӕнӕг лӕгимӕ. Йе рбинаг зыды бынмӕ мӕнӕ хъӕубӕсты Аларди дзуар, мӕнӕ ацы ран ис, мӕнӕ ацы фӕзы. Йӕ кувӕндон, йӕ кувӕн бынат та мӕнӕ кӕрдойы, кӕрдо ай зӕронд кӕрдо бӕлас у. Бирӕ, бирӕ азтӕ кӕуыл цӕуы, ахӕм бӕлас у. Ӕмӕ йӕ ардӕм алыаз дӕр фӕкувӕм. Мӕ уартӕ Дыгургомӕй Цоппойтӕй. Мӕ сын авд азы ӕви аст азы цыдӕр цот не взӕрди йӕ кӕстӕртӕн. Ӕмӕ йын мӕнӕ мӕ размӕ ам уыдис Къоста, дзуары кувӕг лӕг. О, ӕмӕ ой фӕкуывта сын. Хер уже цал фондз азы фӕдыл алы аз дӕр хъалон ласынц. Мӕ та бафӕрсын, зӕгъын, Цоппойы фырт, уӕдӕ дам нӕм кӕстӕр райгуырди, лӕппу, уӕдӕ дам мын афтӕ ласынц. Уӕдӕ мӕнӕ ацы аз мӕ кӕнгӕ ӕфсымӕрӕн, мемӕ иумӕ скъолайы ахуыр кодта Хъуылаты Солтаны фырт Вова. Темӕ йӕ чызг у Аркъауты чындз. 15 аздзыд сывӕллон сын и, ӕмӕ ахӕм рынчын фӕци, ахӕм рынчын. Германийы дӕр уыди чызг. Ӕмӕ йын аудӕ зӕгъын, уӕд мӕнӕ ма зӕгъын, ардӕм ӕрбахӕссут уӕ кувинӕгтӕ. Ӕрмӕст уӕхӕдӕг хӕдзары куыд ардӕм кувинӕгтӕ мӕнӕ балхӕнай ӕмӕ сӕ ӕрбахӕссай, афтӕ нӕй. Хӕдзары хъуамӕ скӕна ӕртӕ кувинаджы, хӕдзары алцыдӕр бацӕттӕ кӕнай, афтӕмӕй. Ӕмӕ ныр бацыдысты, тынг сӕм куы бакастӕн сӕ удтӕн, уӕд ахӕм тарст уыдис сӕ цӕсгӕмттӕ. Нӕ, куы сӕм бакӕсай, уӕд рыст адӕм. Ӕмӕ ӕрывӕрдтой ӕмӕ сын фӕкуывтон, ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр йод куы куывтон, нӕ, уӕд мӕ буар чи уый куыддӕр аивта йӕхи. Ууыл рацыдис мӕ гыццыл фылдӕр. Ӕмӕ та кӕрӕдзимӕ нӕ фӕдзурӕм, мӕ мӕм ӕрбадзырдта, ӕмӕ зӕгъын, Вова, куыд стут? Ӕмбарын ӕй, уыцы хабар, фӕлӕ, мадам, алцыдӕр хорз. Куыд хорз алцыдӕр? Алцыдӕр хорз. Хиос чызгӕн афтӕ нӕ фӕкуывта. Мӕскуыйӕ Германийы куы стахтысты, уӕд Мӕскуыйы уыдысты ӕмӕ Мӕскуымӕ, Мӕскуыйӕ Питеры Иосиф низтӕ чи иртасы, цӕрӕнбонты чи фӕкуыста, ахӕм дохтыр, профессор. Нӕ? Мӕ уымӕ куы ссыдысты, уӕд сӕм куы ркасти чызгмӕ, уӕд сын зӕгъ, у вас все хорошо, афӕндараст у. Мадам, ӕм ӕрбацӕуын нӕ хъӕуы. Не исуал хъӕуы ацӕут уӕ хӕдзӕрттӕм, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ йӕ царды кой кӕнӕд. Ӕппындӕр ын тӕрсгӕ дӕр ма цӕмӕн она здоровая же девочка. Ой, диссаг нӕу. Фыдӕлты фарн, ирон ӕгъдау ӕмӕ сыгъзӕрин фестинаг Иры истори. Ницы ис а зӕххыл уыдонимӕ абарын. Ирыстоны алы ком дӕр махӕн хъуамӕ уа табуйаг. Ахӕм ӕвӕджиау хӕзнатӕ кӕм равзӕрдысты, ӕмӕ ма абоны дуджы дӕр зӕдты бадӕн кӕй хонӕм. Уыцы ӕгӕрон фарн махӕн у нӕ нацийы иугӕнӕг тых, нӕ удыхъӕд нын сыгъдӕггӕнӕг фӕрӕз, ныфсы базыртӕ ныл садзӕг, хорздзинадмӕ нӕ разӕнгардгӕнӕг ӕмӕ нын сусӕг хъару дӕттӕг.